Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 19. Mihó hende pober ku ningun hende no por mustra dede riba dje, ku hende bobo ku ta trose bèrdat. Si no tin saber di algu, zelo tampoko no ta yuda. Sòpi purá ta sali salu. Bobedat di hende mes ta pone dualu, pero hende ke kulpa Dios. Ora bo ta riku, bo ta atraé kantidat di amigu, pero hende pober ta pèrdè esunnan ku e tin. Testigu falsu no ta keda sin haña kastigu, un gañadó no ta sali liber. Tur hende ta purba bira amigu di hende generoso. Tur kende ke ta amigu di esun ku ta duna regalo. Sí, asta ruman di un hende pober ta despresi'é. Ku kuantu mas rason su amigunan lo no lag'é na kaya? Ounke e ta persiguí nan, roga nan, no por haña nan niun kaminda. Es ku siña i apliká loke e siña, ta krese i mustra k'e ta stima su mes. Testigu falsu no ta keda sin haña kastigu, un gañadó ta buska su morto. No ta pas pa un hende bobo bida un den luho, pió ainda pa un katibu goberná su shon. Hende huisioso no ta rabia lié. Ta respetá nan pasobra nan no ta tuma nada na malu. Ora rei rabia ta manera ora leon grita, pero su bon boluntat ta manera serena riba yerba. Un yu hòmber bobo ta kaba ku su tata. I muhé ku gusta pleita ta manera dak ku ta lèk. Hende por heredá kas i kapital di su mayornan, pero un esposa huisioso ta un regalo di Señor. Flohera ta pone hende drumi duru, hende flo ta pasa hamber. Hende ku hasi loke manda nan ta keda na bida, hende orea duru lo muri. Es ku demostrá amor pa hende pober ta honra Señor, i Señor lo pag'é pa loke el a hasi. Tanten bo ta disipliná bo yu, tin speransa ainda, no sea kómplise di su morto. Hende ku ta rabia muchu lié ta hañ'é den problema. Defendé kontra kastigu ta hasi kos pió. Skucha bon konseho, guli un skual mand'é abou, t'asina so lo bo bira sabí. Plannan den kurason di hende ta hopi, pero ta plan di Señor ta prevalesé. Loke ta spera di hende ta lealtat. Mihó hende pober i no ladron. Respèt di Señor ta pone hende biba. E ora ei hende ta sosegá trankil sin ku problema ta molosti'é. Un hende flo ta hinka su man den panchi, ma e no ta ni hiba e kuminda na su boka. Hende sin eksperensha den kosnan di bida ta siña ora kastigá esun ku a bira lomba pa hasi bondat. Hende sabí ta siña ora korigié. Maltratá tata i saka mama fo'i kas ta aktonan bergonsoso i reprobabel pa un yu. Mi yu, si bo keda sin tende ora skual bo, bo ta alehá bo di un bon konseho. Testigu falsu ta hasi chèrchè di hustisia. For di mal hende ta brota maldat. Kastigu pa e chèrchadó ta fihá kaba. E palu pa dal riba lomba di hende bobo ta kla pone.